Udžbenički komplet Srpski jezik za 4. razred osnovne škole. Autorka Slavica Jovanović. Izdavač Zavod za udžbenike Beograd. Prvo izdanje 2021. godine. Udžbenički komplet se sastoji iz 3 celine: čitanke, srpskog jezika ili gramatike i vežbanke. Slavica Jovanović je jedna od najpoznatijih autora Zavoda za udžbenike. Rođena je u Šapcu 1950. godine. Završila je Šabačku gimnaziju, a zatim osnovne i doktorske studije na Filološkom fakultetu u Beogradu. Objavila je veliki broj stručnih radova iz oblasti književnosti za decu, ali i nekoliko zbirki poezije i proze za decu. Saradnja sa Zavodom za udžbenike započinje 1984. godine, gde je ubrzo postala i autorka čitanke za 2. razred osnovne škole, koja je imala čak 26 izdanja. Od 2018. godine Slavica Jovanović je autorka svih udžbeničkih kompleta za srpski jezik od 1. do 4. razreda osnovne škole. U našem obrazovnom sistemu čitanka ima izuzetnu tradiciju. U njoj se nalaze neki od najvrednijih književno-umetničkih tekstova za decu. Izborom tekstova iz narodnog stvaralaštva predstavlja se naš narod, njegova kultura, istorija, običaj i tradicija. Čitanka, pored osnovnog štiva, sadrži i sistem organizacije gradiva i grafičke elemente za označavanje i isticanje učenikovih aktivnosti. Na početku udžbenika, u vodiču, nalazi se signalizacija za određene učenikove aktivnosti. Programom su u lektiri predviđeni tekstovi svrstani po književnim rodovima, i to lirike, epike i drame. Međutim, jedan broj tekstova je fakultativan i predstavlja slobodan izbor autora. Osim toga, tu se nalazi jedan broj naučno-popularnih i informativnih tekstova. Tekstovi u ovoj čitanci objedinjeni su u 4 tematske celine. Svaka tematska celina sadrži motiv oko kojeg su grupisani tekstovi. Ti motivi su bliski deci, njihovom životu, interesovanjima i željama. Nazivi tematskih celina u ovoj čitanci su Najlepši darovi, Kada deca dobiju knjigu o životinjama na dar, Kad deca dobiju krila i Kad se dečji snovi ostvare. Velika obrazovna i vaspitna vrednost ovog udžbenika jeste pažljiv izbor tekstova iz Srpskog književnog korpusa, kao i klasika svetske književnosti za decu. Međutim, dodatni kvalitet ovog udžbenika predstavlja likovna oprema, veliki broj izuzetnih ilustracija i kvalitetnih fotografija. Čitanka je bogata elementima didaktičko-metodičke aparature. Raznovrsna aparatura usmerava učenikove aktivnosti u različitim, ali istraživačkim pravcima. Aparatura se sastoji iz pitanja i zadataka za analizu teksta, ključnih reči, nepoznatih reči, istraživačkih zadataka, pojmova iz jezika, pojmova iz književnosti i zanimljivosti. Na kraju svakog književno-umetničkog teksta nalaze se i podaci o piscu. Tu se postiču poznavanje učenika sa našim znamenitim piscima, ali i umetnicima, naučnicima koji su ostavili traga u srpskoj književnosti, kulturi i nauci. Na kraju čitanke nalazi se rečnik književnih pojmova. U njemu su izdvojeni i definisani novi pojmovi iz književnosti sa kojima se učenici susreću po prvi put u 4. razredu osnovne škole. Drugi deo udžbeničkog kompleta predstavlja udžbenik gramatike ili srpski jezik. Gramatička i pravopisna pravila sa radnim materijalom nalazi se u 2 izdvojene celine: jezik i pravopis. Programski zahtevi u 4. razredu nalažu da se obnavljaju sadržaje iz morfologije, sintaksi i pravopisa, ali se uvode i novi pojmovi. Novi pojmovi su, na primjer, promenljive i nepromenljive reči, rečenički članovi i služba reči u rečenici, zatim pisanje imena stanovnika, država, istorijskih događaja i ličnosti, kao i upotreba složenih primjera prilikom pisanja rečce li, veznika jer i predloga sa. Vežbanka za 4. razred predstavlja 3. deo udžbeničkog kompleta za srpski jezik. U vežbanci se objedinjuju sadržaji kojima se utvrđuju i sistematizuju znanja iz književnosti, jezika, pravopisa i jezičke kulture. Tekstovi iz čitanke koriste se i prilikom utvrđivanja i ponavljanja znanja iz gramatike i jezičke kulture. U
U okviru vežbanke, posle svake celine, nalaze se i kraći testovi za proveru znanja i njihova rešenja. Na sajtu Zavoda za udžbenike nalaze se i dodatni materijali za nastavnike i učenike u elektronskom obliku. To su pre svega digitalni udžbenik, čitanka i srpski jezik za 4. razred osnovne škole, zatim zvučna čitanka, elektronske pripreme za nastavnike za realizaciju nastave i kontrolni zadaci za proveru znanja učenika. Sve ostale informacije u vezi štampanih, elektronskih ili digitalnih izdanja Zavoda za udžbenike možete pronaći na našem sajtu. Svako dobro i puno uspeha u radu želi vam vaša kuća znanja Zavod za udžbenike.